O zù Giuvanni. Quella spari. E cannagghia ddocu. A postu, chi mi puittasti? Ti puittavu u bellu monitor. Picchì 'un tu turnavi a casa, chi mi nn'è fari stu cosu? U Commodore 64. 'Un vi vulissi diri, ma u Commodore 64 fallìu. Chi sta dicennu? 'Un c'è cchiù. Sì, vabbè, 'un ci cridu. Havi chiossai di 20 anni chi è fora produzioni. Cioè, dai tempi del magico Rizzolo? Esatto, oramai su i tempi dâ PlayStation. Aia, Maria. Picchì 'un tu porti a casa stu casciabancu? Ca spari mi sta dannu propriu ô centru dô cuori, 'un nni capisci nenti di cosi vecchi, quantu mi nni vaiu. Amuninni a casa ca chisti su cretini, botta di sali si scricchiò tuttu. Chi l'hai dittu sempri, ma chi c'hai i mani ricotta? Ma chi somma di picciuli, rumpivu u caruseddu p'accattallu. Arricogghi ddocu, scimuni. Ti pigghiassi a colpa di talaru, io 'un ci vuleva veniri nni Cailo, a colpa è tua. Cailo, si comu a torri di Pisa, facci i balatuni e abboccati i menzu latu. Oh, papà, t'ha pàrtiri! Cu arriva l'ultimu ci cadenu i capiddi! E buongiorno a tutti, pigghiatevi di scantu, arriva u squalettu! Te ccà, veni ccà, chi ti scantasti? Cailo, scantati ca arriva u squalettu! Te ccà, ti servi u squalettu, Cailo? O squalettu! Una, due, tre, 100 euro dammi a me. Signori, un attimo d'attenzione. Vu passu 90 euro picchì c'è i quaranati. Chi mi puittasti u scummu? Chistu è tuttu peluche. Chistu è tuttu peluche. Filippo, ti l'ha pruvari u scummu. Ma quali scummu? Amunì, Filippo, provati u scummu. Cucì, u sai ca ti sta buonu. Ti nni poi iri a Mondello. Però 'un ti scurdari u costume.